Panig doon. Panig doon, Tang. Sikip, sikip. Sikip, Tang. Shh. Sikip, Tang. Moses, wag mo ano yung jacket ko. Moses. Ayun si Tatang daw harutin mo. Si Tatang pasuwi. Ba't mo tinabihan si Uncle, Tang? Tatang. Tatang. Ano ba yan? Tang. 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 Oh. Hindi ka siya, nak. Moses. Sikip, nak. Tang. Sikip, be. Dito ka kasi umarap, Tang. Tang. Shh. Dito ka umarap sa kabila. Hindi dyan. Oy, Moses. Ayun o, doon ka humarap. Asus, nakatalo ng bebe. Nakatalo ng bebe ko.